Yaˇ ve mawˇ hpfuhˇ yaˇ ehˉ lehˬ, oˇ piˇ yawˇ piˇ maˇ pui maˇ cawˬ. Maˇ hawˉ gaˇ ve chaw kuˬ hawˉ leh, awˬ e awˬ paˇ htaꞈ yaˇ hawˉ ve, yaˇ ehˉ hawˉ hkawˇ g'a kaˇ ve k'o, awˬ pa awˬ e hui teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ cawˬ chaw caˇ chi caˇ ngaˬ lehˬ, yuˬ piˇ mvuhˇ piˇ leh beˬ piˇ ve, uiˍ la leh ngaˬ hui gaˬ ve mawˇ htaꞈ ngaˬ e ngaˬ pa hui vuiˬ la ve, ngaˬ e ngaˬ pa hk'e ngaˬ htaꞈ haˉ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw caꞈ maˇ mawˬ jaˇ. Awˬ pa awˬ e a htaꞈ haˉ ve, meuꞈ yehˬ kaꞈ yehˬ leh suh daꞈ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ g'a caˇ g'a dawˇ tuˬ k'o, hk'aˬ ma kuiˬ ve htawˇ maˇ hk'a mehˍ. Ngaˬ yaˇ ve mehˆ g'uˇ te jaˇ leh, awˬ pa awˬ e ve nyi ma k'o, mvuhˇ htehꞈ miˬ hiˆ ve hk'e hpehꞈ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ hawˉ hkawˇ g'a kaˇ ve k'o, awˬ pa awˬ e hui teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ cawˬ chaw caˇ chi caˇ ngaˬ lehˬ, yuˬ piˇ mvuhˇ piˇ leh beˬ piˇ ve, uiˍ la leh ngaˬ hui gaˬ ve mawˇ htaꞈ ngaˬ e ngaˬ pa hui vuiˬ la ve, ngaˬ pa ngaˬ e hk'e ngaˬ htaꞈ haˉ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw caꞈ maˇ mawˬ jaˇ. Awˬ pa awˬ e hui teˇ hpaˍ lehˬ, meuꞈ yehˬ kaꞈ yehˬ leh suh daꞈ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ g'a caˇ g'a dawˇ tuˬ k'o, hk'aˬ ma kuiˬ ve htawˇ maˇ hk'a mehˍ. Nawˬ hui kaꞈ chaw paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a sheˍ le. Yawˇ hui kaꞈ nawˬ hui hk'a shuˍ shuˍ g'a mawˬ piˇ le. Yaꞈ puiˉ k'o hk'e, สบายสบาย mehˍ le, yaꞈ puiˉ สบายสบาย Uiˍ la leh ngaˬ gaˬ ve mawˇ htaꞈ ngaˬ e ngaˬ pa hui vuiˬ la ve, naoˉ teˇ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ pa ngaˬ e hk'e ngaˬ htaꞈ haˉ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw caꞈ maˇ mawˬ jaˇ. Teˇ g'aˇ tiˉ like, teˇ g'aˇ tiˉ share le, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ heˆ le. Laˇ huˍ yaˇ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn le teˇ geh g'a kaˇ g'a cehˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon le. Teˇ g'aˇ tiˉ share, teˇ g'aˇ tiˉ like le. Laꞈ nawˇ peuˬ le, laꞈ tsuhˇ peuˬ maˇ heˆ le, laꞈ nawˇ peuˬ le, g'a ga fuiˍ taˇ laˇ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ te ha le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ le g'a ga fuiˍ laˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, fuiˍ taˇ laˇ chehˇ ve laꞈ nawˇ peuˬ ehˉ teˇ laꞈ nawˇ le le, nyi ma suhˍ ehˉ teˇ maˬ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ le. ชัดมากเลยครับ ce le, Louis Kilimaˇ hpawˇ ve awˬ nyi paˍ Nopadon k'oˆ leh le, kaˇ daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ve ce le. Hk'awꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ teˇ hkui law piˇ-a shaˍ le. Loꞈ laˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve law k'o le, maˇ g'a mawˬ sheˍ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le a ciˉ feu piˇ-a le, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le. Liꞈ hkawˇ piˍ naˆ heˆ le, liꞈ hkawˇ piˍ le, saˍ laꞈ ehˍ bawˬ ve liꞈ hkawˇ piˍ yoˬ le, k'ai loˬ k'oˆ ve le. Nawˬ nyi ma loˍ cawˇ leh sa hpawˇ cawˬ law k'o k'ai loˬ ceˇ. Nawˬ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ ceˇ mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ suhˍ g'aˇ loꞈ laˇ-oˬ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, Laˇ huˍ yaˇ. YouTube le ngaˬ hui ve ช่อง le, Lahu Voice Thailand le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve suhˍ g'aˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook hpawˇ le เพจไทย Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ loꞈ la leh le nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve 144 g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Neˇ hui awˬ chawˇ paˇ htaꞈ teˇ hkui law piˇ-a shaˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o teˇ hkui leh, awˬ caˇ peuˬ leh iˉ kaˆ hehˉ leh le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ chehˇ naˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le laˬ dawˬ naˍ uˉ te daꞈ chehˇ heꞈ naˍ le. Hk'e k'o teˇ hkui law piˇ-a le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ. Nawˬ pu yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ hiˉ g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law mehˍ le. Facebook เพจไทย Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le 158 g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ law le. Yaꞈ puiˉ haˉ choˬ paˉ oˇ paˉ ve awˬ lawn kaꞈ le hto feu kaˇ feu laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le 166 g'aˇ laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ feu taˇ laˇ chehˇ ve leh le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Liꞈ hkawˇ na sheˍ mehˍ le. Ngaˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ suhˆ teˇ suhˆ teˇ kuiˬ peuˬ la leh, liꞈ hkawˇ piˍ le teˇ geh k'aꞈ. Heh tuˬ ve dawˇ hk'aˇ cuˇ tawˇ hkawˇ heh kuiˬ leh, awˬ yanˇ shu htaꞈ ca k'oˆ maˇ hpehꞈ. Chi beuꞈ ceˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw k'oˆ lawˬ k'o, mvuhˇ mvuhˇ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Chehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ shu hk'aw lo k'o, ceˇ leh kawˆ shaˉ ve teˇ nyi pawˆ teˇ nyi ceˇ yoˬ. Paˍ maiˍ k'oˆ ve le. Oˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ paˍ maiˍ kanˉ ga caˇ ve hui jaˇ le. Paˍ maiˍ loꞈ la laˇ leh heh htu maˇ hpehꞈ leh le meuˇ hk'aw hpaw ce la ve le. Kawꞈ shaˉ kanˉ ga caˇ la ve le. Oˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Te te k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ cawˬ a laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la mvuh la leh le daꞈ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a te chehˇ-oˬ. Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ mvuhˇ hk'aw yehˬ cawˬ miˬguiˬ cawˬ le. A cuˇ yaꞈ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te chehˇ ve kaꞈ le laiˉ moˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Suhˉ jeˬ hpawˇ kanˉ te ve maˇ k'oˆ le, saˍ laꞈ hkuˆ te ve maˇ k'oˆ le, suhˉ yoˬ ma te ve le, taˍ haˉ te taˍ nyuꞈ te le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ cuˇ yiˍ maˇ shiˍ htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la mvuh la ve le teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu kanˉ g'a g'aꞈ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ kanˉ g'a g'aꞈ-oˬ mehˍ le. Shu shi kuˇ g'a tcuhˉ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ g'a tcuhˉ-oˬ le. Mawˬ htawꞈ saˍ kehˍ kaꞈ le g'a tcuhˉ-oˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, YouTube hpawˇ kaꞈ 10 g'aˇ loꞈ la awˬ lawn le, saˍ caˬ hkaˇ bon. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ le. Ha lehˬ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ haˉ le le kaꞈ maˇ chiˇ baˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'a geh teˇ geh chehˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ le. Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, Lahu Voice Thailand YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ le le g'a ga g'aꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. Na sha jaˇ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ na peuˬ aˉ k'o le, teˇ geh ngaˬ hui ve รายการ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ le. Aˬ mvuhˇ teˇ hkui daꞈ jaˇ ve awˬ hk'e tawˍ k'awꞈ cawˬ ve yaꞈ puiˉ lehˬ, yaꞈ puiˉ Laˇ huˍ hkawˇ le, Laˇ huˍ hkawˇ. Kaˇ laˇ hkawˇ k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ te, kaˇ laˇ hkawˇ hk'e teˇ hehˉ teˇ hehˉ, kaˇ laˇ hkawˇ ngaˬ oˇ htaˇ yawˇ maˇ heˆ htaˇ k'aoˍ maˍ piˇ jaw ve liꞈ hkawˇ k'aoˍ maˍ laˇ ve teˇ hehˉ, teˇ hehˉ k'aoˍ maˍ laˇ ce le. Dawˇ na mehˍ le. Oˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ 17 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le, ngaˬ hui ve hk'e Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ga tiꞈ taˍ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Liꞈ bvuhꞈ hpu laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'awꞈ hpawˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ le naˍ. Ha lu liꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ huˍ paˍ Laˇ huˍ ma ehˉ chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ k'a maˍ laˇ ni saˍ laꞈ awˬ k'a maˍ laˇ ceˇ. Mehˍ suhˉ hkawˇ chehˇ a leh na chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ caˇ oˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˉ muiˬ ceˇ le, Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ loꞈ laˇ oˬ law le, Aˬ hkaˍ yaˇ le, gu laˇ hui maˇ de, aˬ yehˬ nyi oˬ. Hawˬ caˬ caˬ yaw hkuiˉ mehˇ laˇ. YouTube hpawˇ kaꞈ 16 g'aˇ loꞈ laˇ oˬ law le, 16 g'aˇ le. Miˉ laˬ aiˉ k'awꞈ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaiˇ เติมเต็ม le loꞈ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ ma saˍ laꞈ ma niˉ niˉ meh ve teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hpaˍ laˇ dawˇ liˇ tu i kehˉ awˬ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Caˬ chi caˬ tawˆ caˬ tawˆ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Awˬ viˉ ma niˉ niˉ k'oˆ leh na chehˇ ve mehˍ ceˇ le teˇ haˉ le le kaꞈ. Awˬ viˉ ma na puiˉ le awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh laˬ nawˉ peuˬ ehˉ hpu taˇ laˇ ve. Awˬ viˉ ma maˇ iˉ laˬ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yawˇ bon sehˉ kaꞈ le taˍ chi le hpawˇ hawˇ jaˇ teˇ mehˍ le hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˍ htaˆ le maˍ htaˆ laˇ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Bon suhˍ htiˇ da kaꞈ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ Facebook ไลฟ์สด hpawˇ le เพจ Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ leh awˬ tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ, ngaˬ hui Facebook hpawˇ le เพจ Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ไลฟ์สด te tawˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ aw le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le g'a ga chehˇ tawˆ laˇ. Te leh kaꞈ le ngaˬ hui ve page Hi Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo g'a ga ติดตาม laˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn peuˬ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ le saˍ laꞈ caˬ hkaˉ po hkawˇ k'awꞈ na le. Caˇ leh kaꞈ le ngaˬ hui YouTube hpawˇ le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 15 g'aˇ loꞈ la awˬ lawn le. Teˇ haˉ aꞈ kehˉ teˇ haˉ maˇ taˆ la ve chi awˬ hk'e nawˬ hui g'a ga chehˇ laˇ leh, g'a ga nyi leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ yuˬ laˇ leh hk'e nawˬ hui ceh teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve, g'a kaˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, nawˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ kuˬ leh awˬ hk'e teˇ geh nyi sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui YouTube ช่อง le, Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ le g'a ga กดติดตาม le, subscribe กดกระดิ่ง le, co lo ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga hiˆ a laˇ le, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ hui geh awˬ hkawˇ gaˬ la tuˬ le. Yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ sheh สวัสดีครับ kaꞈ maˇ k'oˆ e law le. สวัสดีครับ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ สวัสดีครับ te leh hk'e, chi hpuiˉ maˇ laˬ gaˬ kaꞈ le nawˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ le le nyi ma k'a peuˬ awˬ hk'aw lo mui chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. A lo, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon kaꞈ awˬ hkawˇ nuˇ nehˬ jaˇ haꞈ lu diˬ caꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ toˆ laꞈ shawˍ g'a piˇ tuˬ leh le. Aˬ meuˇ kaꞈ gawˬ lehˬ teˇ hkehˇ k'a taw laˇ le. Daꞈ jaˇ ve awˬ hkawˇ na sha jaˇ ve teˇ hkawˇ k'awꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ mehˍ le. Hk'a lehˬ law nyi taˍ yaꞈ puiˉ a ma yuˬ laˇ leh cawˬ leh naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le liꞈ sa taˇ laiˉ law cawˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ awˬ bon cawˬ ve laiˉ law cawˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn te law mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve peuˬ aˉ leh le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le na g'a leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ puiˉ tuˬ awˬ pon le, a naˍ โควิด teˇ chaw k'awˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn caˇ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh le hto laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nyi kaꞈ teˇ haˉ teˇ haˉ k'oˆ k'oˆ kaꞈ k'oˆ haˉ ve, nawˬ hui na paˍ kaꞈ teˇ haˉ teˇ law na chehˇ ve law le. Hk'e te leh yaꞈ nyi nawˬ teˇ kaꞈ kaꞈ k'ehˉ kaꞈ chiˇ k'oˆ maˍ piˇ cawˇ le naˍ heˆ leh. Oˇ le, nawˬ hui คลิป g'a mawˬ tuˬ yoˬ le hk'aˬ hk'e kaꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, hk'aoˍ kaꞈ cawˬ ve le. Ngaˬ hui อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ kaꞈ le g'aˆ htawˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw 13 g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ le. Chi teˇ hkui a naˍ โควิด ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve le. Hk'e k'o ceˇ maˬ toˉ k'o a ciˉ hkeh la awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ hpaw leh te tcuh laˇ-oˬ ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ yuˬ ve ceˇ mehˍ le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui le จังหวัด ceˇ maˬ mvuhˇ awˬ อำเภออมก๋อย teˇ taw hpawˇ kaꞈ, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw le, แรงงานต่างด้าว k'oˆ ve naˉ le, hk'aw loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ g'a ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve le. K'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le yaˇ miˇ ma awˬ lawn le, yaˇ miˇ ma k'oˆ ve, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ, awˬ kiˇ suhˍ ceˇ le. Awˬ kiˇ hk'a dehꞈ suhˍ k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le awˬ kiˇ suhˍ ve chi kaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ law k'o le kawˆ tuˬ kaꞈ cawˬ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ law k'o le, laꞈ suhˍ k'uˉ chi kaꞈ le, teˇ naw k'o teˇ siˉ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le, yawˇ siˉ sehˇ a ve naˉ le. Hk'e k'o laꞈ suhˍ k'uˉ siˉ sehˇ ve chi kaꞈ le kawˆ tuˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh le, daꞈ ve awˬ lawn, daꞈ ve awˬ lawn le, 16 le suhˍ pawˆ cawˬ ve k'oˆ ve le, 16 awˬ hk'aw lo le, 10 ปีแจกครั้ง k'oˆ ve laˇ. 16 ve suhˍ pawˆ cawˬ ve laˇ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo le, oˇ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ laˇ k'oˆ maˍ laˇ ceˇ le, daꞈ ve awˬ lawn le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le daꞈ daꞈ ve awˬ lawn cawˬ ve le. Hk'e k'o, chaw mawˇ awˬ pon kaꞈ teˇ lawn cawˬ law le. Mawꞈ k'aw hk'aw lo le tcuhˍ le, caˇ tuˬ hk'aˬ ma mehˬ kaꞈ tcuhˍ maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e shaꞈ ca hkaˇ bawˬ. Ngaˇ shaˍ bawˆ hk'aw, ngaˇ shaˍ bawˆ keu a ve a hpuiˇ mawˬ leh caˇ maˇ g'a ve hk'e le ceh hk'e hpehꞈ ve le. Mvuhˇ mvuhˇ te a leh. Oˇ hk'e k'o le, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ le tcuhˍ maˇ g'a hk'ehꞈ peu-eˬ tuˬ naˉ le, hk'aˬ hk'e g'a te nyi haꞈ shaˉ cawˬ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ cawˬ le. Oˇ hk'e le, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ liꞈ sa taˇ maˇ zuhˬ le cawˬ maˇ kaꞈ tsuhˇ tsuhˇ sehˉ ve le. Hk'e k'o, taˇ dawˇ haˍ le. Yaꞈ puiˉ hk'e te leh awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon yaꞈ puiˉ awˬ hk'e liꞈ veuˇ hpu cawˬ mehˍ le, oˇ ve kaꞈ chi sehˉ k'oˆ maˍ laˇ. Teˇ hkui k'oˆ cawˇ leh naˍ, bawˇ suhˍ hteˇ ve laˇ. A laˇ haˉ k'oˆ sheˍ nawˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn maˇ k'oˆ k'ai htaˇ yaꞈ puiˉ haˉ Liverpool fan club le, Liverpool ve กองเชียร์ teˇ hpaˍ law k'o yaꞈ puiˉ awˬ leh meuˇ teˇ haˉ yoˬ leh, 10 naˍ riˍ htaˇ, a ma te le k'oˆ k'o hk'e Liverpool chi awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ awˬ leh meuˇ teˇ haˉ chi awˬ hk'e hteˇ a leh awˬ hk'e g'aˇ law k'o hk'e All team สุดท้าย g'a loꞈ e ve le. Neˇ hk'awꞈ hpawˇ, Yuˇroꞈ hpawˇ le, Yuˇroꞈ hpawˇ bawˇ suhˍ awˬ kawˆ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ g'a hteˆ ve naˉ. Yaꞈ puiˉ lehˬ g'a law k'o, maˇ g'a law k'o hk'e ce ve mehˍ le. Chi pa taw leh yaꞈ puiˉ awˬ hk'e Liverpool ve fan club le, ngaˬ Liverpool hpehꞈ ve pa taw hk'e k'o, Liverpool leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ awˬ hk'e Liverpool chi awˬ hk'e a ma k'oˆ le, Chelsea laˇ, maˇ heˆ, maˇ heˆ, Brazil laˇ, maˇ heˆ, maˇ heˆ, teˇ hkeh k'awꞈ k'oˆ le le sheˍ law. Ha lehˬ jaˇ le le, yaꞈ puiˉ g'a tuˬ teˇ shawˍ g'a tuˬ dawˇ law a ve ce le. กีฬาลีก ve chaw le awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve le, รู้แพ้รู้ชนะ k'oˆ ve naˉ le. G'a kaꞈ le maˇ g'a ve chaw htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taw e maˇ g'a k'oˆ geu naˉ le. Hk'e k'o, awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ลีก ve teˇ ceuˬ le, กีฬาลีก ve lehˬ, te leh le bawˇ suhˍ hteˆ ve nyi ve chi kaꞈ le, shaˍ teꞈ teꞈ mehˍ le, hpu taˇ keu daꞈ le. Maꞈ tehˬ taˇ te, bawˇ suhˍ hteˆ leh hpu keu ve chi kaꞈ maꞈ tehˬ te ve teˇ ceuˬ ceˇ le. Liverpool Crystal law le, Crystal Palace tehꞈ k'oˆ ve le. Oˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ hteˆ ve yawˇ lehˬ g'a law k'o hk'e, neˇ hk'awꞈ hpawˇ law k'o, kawˆ lonˉ uiˍ jaˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a hteˆ tuˬ te naˍ baꞈ teˇ te leh awˇ gaˬ ve hk'a suh ceh yawˇ heuˆ ve pa taw leh le. Hk'e k'o hk'e kawˆ lonˉ chi teˇ maˬ g'a tuˬ yaꞈ puiˉ teˇ chi naˍ le k'o hk'a geh le. Teˇ geh nyi k'ai le. Hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ law k'o bawˇ suhˍ hteˆ ve dawˇ cawˇ ve ceuˬ ve le. Hk'e k'o shaˍ teꞈ tcuhˉ piˇ le laiˉ g'aˇ law k'o, hpu keu daꞈ leh maꞈ tehˬ te ve ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ htaˇ, Facebook awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, Line hpawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, chi hkui nawˬ chaw te laˇ mehˍ k'oˆ ve le. Nawˬ teˇ ha keu k'o ngaˇ hinˉ g'a ve k'oˆ le, oˇ hk'e cawˬ ve le. A hk'aˬ le g'a, ngai ngai g'a ve awˬ ceuˬ chi maˇ cawˬ le. Viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw leh awˬ hk'e กีฬา nyi ve awˬ hk'aw lo maꞈ tehˬ awˬ taˇ te le. A hk'aˬ le ngaˬ awˬ hk'e nyi ma haꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ dawˇ cawˇ ve teˇ chi maꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve le. Nawˬ hui laˇ ve yaˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ cawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ hk'a shuˍ shuˍ naˉ, teꞈ chiˉ การพนัน maˇ cawˬ le, hpu maˇ keu daꞈ. Hk'e k'o nawˬ teˇ peuˬ na laˇ, nawˬ bawˇ suhˍ hteˆ ve hk'e caw caw dawˇ cawˇ leh nyi ve le, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ le. Yoˬ mehˍ. Hk'e k'o nawˬ bawˇ suhˍ hteˆ puiˉ a laˇ. Bawˇ suhˍ hteˆ jaw le hk'e kaꞈ maˇ cheuˬ ve ceh, hteˆ puiˉ ve. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ bawˇ suhˍ hteˆ puiˉ ve yaꞈ hk'aˇ cheuˬ maˇ cheuˬ ve awˬ hk'e teˇ hkawˇ le oˇ ve. Cheuˬ maˇ cheuˬ ve teˇ hkawˇ ceh le. Ngaˬ bawˇ suhˍ hteˆ cheuˬ law k'o hk'e nawˬ kaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ daꞈ le. Ngaˬ le, ngaˬ yawˇ a taˍ heuˆ a kaꞈ le bawˇ suhˍ hteˆ ve teˇ pawˆ kaꞈ mawˬ jaw e le. Teˇ chi hkawˇ hk'awꞈ gaˬ le heuˆ daꞈ kaꞈ le maˇ mawˬ jaw e mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ nyi g'aˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ loꞈ e cawˇ hehˉ le shu lawˬ naˍ mvuh jaˇ leh. Hk'e k'o saˍ laꞈ ca hkaˇ bon nyi nyi sheˍ le yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve, mvuhˇ yeˬ shehˍ ma ehˉ laˬ awˬ ceˇ, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma laˬ tuˬ le haw jaˇ k'oˆ ma, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ htaˆ laˬ tuˬ le k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ na laˇ ve le. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e law le saˍ laꞈ ca hkaˇ bon a. Oˬ, yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ k'awꞈ k'oˆ k'ai ve le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e mvuhˇ cha hk'a caweh haw ve law mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, mvuhˇ cha hk'a caweh chiˆ hk'a caweh haw ve law. Hk'aw hk'oˆ kaꞈ chiˆ ve yoˬ maˇ te le k'oˆ k'o hk'e mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law yaꞈ nyi le hk'aw hk'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui choˬ kaꞈ ca k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo le, taˇ vaˇ k'o mvuhˇ cha chiˆ jaˇ te leh awˬ hk'e teˇ kaꞈ teˇ te law k'o hk'e a laˬ hk'e 30% le mvuhˇ yeˬ laˬ ve law le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ cawˬ law le, 30% le, 30% le. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ le naˍ จังหวัด kaꞈ tcuhˉ hto piˇ a. 30% ve chi awˬ hk'e จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำพูน พิษณุโลก เพชรบูรณ์ leh hk'e กำแพงเพชร พิจิตร leh จังหวัดตาก awˬ hk'aw lo yoˬ le. Chi ve Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw le, chi teˇ taw law k'o hk'e 30% hk'e cawˬ taˍ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve hk'aˬ mawˬ le. Shawˉ pawˍ law k'o hk'a lehˬ law taˍ mehˍ le viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, shawˉ pawˍ law hk'a lehˬ law nyi taˍ. Shawˉ pawˍ 24 nyi te leh 29 nyi hk'a gaˬ le, mvuhˇ yeˬ hk'a caweh laˬ maˇ tuˬ law le, mvuhˇ yeˬ hk'a caweh laˬ maˇ tuˬ law. Mvuhˇ yeˬ hk'a caweh laˬ maˇ tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o, Htaiˇ miˬ le awˬ na teˇ taw lo le, 40 te leh 60% hk'a gaˬ laˬ tuˬ law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ le, mvuhˇ yeˬ 40 te leh 60%, oˇ maˇ jaˇ law le. Teˇ kuiˬ hk'e ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw lonˉ maˇ meuˆ baˬ laˇ k'o k'oˆ ce le. Chi kaꞈ le, saˍ laꞈ ca hkaˇ bon yawˇ mawˇ nyi leh k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve liꞈ sa taˇ yuˬ ve laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ mawˇ nyi puiˉ k'o lehˬ g'a caˇ g'a dawˬ jaˇ hehˉ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e shu sa taˇ piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve le. K'aoˍ maˍ laˇ k'oˆ chi k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le naˉ, hk'e k'o hk'e a hk'e le ceh k'oˆ maˍ mehˍ le hk'e le. Hk'a dehꞈ gu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid teˇ chaw k'awˇ hk'aˬ hk'e le naˍ le, a ciˉ hk'e te a le. Covid k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi yawˇ ve maˇ heˆ law mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ taˆ la ve hk'a caweh ma law mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ 3330 nyiˇ g'aˇ cawˬ law le. Covid awˬ suhˉ tehˆ g'a ve chi hk'e 3332 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'e te leh hk'awꞈ kaꞈ laˬ ve le k'o, laˬ kuiˬ awˬ ti chi hk'e htawnˍ yaˇ geh awˬ tehˆ g'a ve kaꞈ 460 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. 460 g'aˇ hk'e te leh, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ lo laˬ taˍ ve kaꞈ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ leuˉ saiˉ law k'o hk'e ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ le. Covid chi kaꞈ a le, maˇ yawˇ law le. G'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve law le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ cawˇ law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi a naˍ Covid hpehꞈ leh suh ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le naˍ. Hk'aw suh ve kaꞈ 17 g'aˇ law mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui maˇ oˬ ve awˬ hk'e peuˬ laˬ htaˇ k'o naˆ chiˇ kaꞈ maˇ g'a juˇ faˍ leh, maˇ oˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ haꞈ shaˉ maˇ taˇ haꞈ shaˉ maˇ g'a ve pa taw leh awˬ hk'e suh ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ 17 g'aˇ le. Hk'a peu-eˬ paw nyi law k'o hk'e 776 g'aˇ gaˬ law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw suh ve 776 g'aˇ. Hk'e k'o a naˍ Covid teˇ chi k'awˇ hpehꞈ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve a. Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'e 129500 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. 129500 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve, hk'a peu-eˬ ve ceh k'oˆ loˬ le. Hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e anˇ htaˇ ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ g'awˬ maˍ laˇ ve 2865591 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'uꞈ juˆ ve kaꞈ cawˬ leh nyiˇ g'uꞈ juˆ a ve chaw kaꞈ hk'a peu-eˬ pawˇ a ve naˉ le. Nyiˇ laˬ le, 2865500, 2800000 hpaˆ le. Hk'e k'o saˍ laˍ caˬ hkaˉ bon a, yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ le, Ceˇ maiˍ awˬ k'awꞈ maˇ taˆ la ve laˇ. Ceˇ maiˍ chi nawˬ hui dawˇ nyi hk'aˬ hk'e k'ai naˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. A nyi awˬ hk'e hk'aˬ ma le, shehˆ la laˇ awˬ laiˬ laˇ. Anˇ htaˇ awˇ g'aˇ naˍ le, awˇ g'aˇ hk'e le. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le naˍ. Oˬ, yaꞈ nyi awˬ hk'e nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve law mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ awˬ kaꞈ hiˉ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ law mehˍ le, hiˉ g'aˇ. Hiˉ g'aˇ k'awꞈ suhˉ tehˆ g'a ve le, suhˉ tehˆ g'a ve hiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o Ceˇ maiˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la chehˇ law. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi suh ve chaw toˉ k'o maˇ cawˬ law le, saˍ caˬ hkaˉ bon a. Suh ve chaw maˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e hiˉ g'aˇ k'awꞈ taˆ la ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ 448 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. 448 g'aˇ. Hk'e te leh caˇ laˇ naˍ leh suh ve a. Caˇ laˇ naˍ leh suh ve yaꞈ nyi maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˬ taˉ ve caˇ laˇ chi awˬ hk'e 20 g'aˇ yoˬ le. Ceˇ maiˍ kaꞈ le a naˍ Covid teˇ chi k'awˇ hpehꞈ leh le naˍ leh suh ve chaw caˇ laˇ le 20 g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ mehˍ le chaw. Ngaˬ hui caˍ vaˆ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. Teˇ hk'oˆ saˍ laˍ caˬ hkaˉ bon a, Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le yaꞈ nyi Ceˇ haiˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e le. Oˬ, Ceˇ haiˉ yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ maˇ g'a law mehˍ le. Ceˇ haiˉ awˬ hk'e yaꞈ nyi hiˉ g'aˇ cawˬ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, suhˍ g'aˇ k'oˆ chehˇ law, suhˍ g'aˇ hiˉ g'aˇ maˇ heˆ le, hiˉ g'aˇ chi awˬ hk'e Ceˇ maiˍ. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ nawˬ hui a g'aˇ mehˍ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ le chi a. Hk'e k'o suhˍ g'aˇ cawˬ ve, Ceˇ haiˉ le awˬ suhˉ tehˆ g'a ve suhˍ g'aˇ yoˬ. Hk'a peu-eˬ hk'aˬ maˇ gaˬ law le. 566 g'aˇ gaˬ ve mehˍ Ceˇ haiˉ kaꞈ le. Saˍ caˬ hkaˉ bon yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ chaw kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh law le, Ceˇ haiˉ le chaw kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh hk'e k'o ngaˇ g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o ngaˇ g'aˇ gaˬ ve le. Yaꞈ nyi teˇ hkui sheˍ yaꞈ nyi chaw suh ve a shaꞈ hk'aˬ ma e law le. Yaꞈ nyi chaw suh ve chi awˬ hk'e le, chi ve awˬ hk'e Ceˇ haiˉ ve mehˍ le, a shaꞈ 66 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve law, a shaꞈ 65 hk'awꞈ gaˬ, 64 hk'awꞈ gaˬ ve. Yawˇ awˬ hk'e le, yawˇ awˬ hk'e awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ kaꞈ cawˬ ve law le. Le teˇ g'aˇ suh ve le. Hk'e k'o yawˇ a naˍ tehˆ mawˬ ve hk'aˬ htaˆ ceˇ le. Yawˇ a naˍ tehˆ g'a ve chi hk'e a suhˉ teˇ ha pa 26 nyi htaˇ kaꞈ tehˆ g'a ve law le. Hk'e te leh Ceˇ haiˉ awˬ โรงพยาบาลไทย tehꞈ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve law le. Hk'e k'o nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ haꞈ shaˉ chehˇ a ve le. Hk'e te leh yawˇ hk'aˬ hk'e awˬ pehˇ g'a veu laˇ ve ceˇ le, chaw mawˇ hpehꞈ ve awˬ teˇ kaꞈ maˇ k'ai le awˬ. Yawˇ hkawꞈ teˇ chi kaꞈ yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le chaw htaꞈ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ baˬ hpawˇ k'ai k'awꞈ la ve chaw le, awˬ yaˇ awˬ duˬ, awˬ yaˇ awˬ duˬ k'awꞈ pehˬ piˇ ve naˉ le, awˬ e chaw mawˇ aˉ hk'aw chehˇ a ve htaꞈ k'awꞈ pehˇ k'ai ve naˉ le chaw le. Ceˇ haiˉ hpawˇ ve yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ suh ve le. Hk'e k'o saˍ laˍ caˬ hkaˉ bon a, Ceˇ haiˉ hpawˇ yaꞈ nyi suhˍ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve chaw le. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ le naˍ le. Oˬ, yaꞈ nyi meh sehˉ maˇ cawˬ law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hkawꞈ g'aˇ chi awˬ hk'e อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย yoˬ le. Hkawꞈ g'aˇ, yaꞈ nyi awˬ hk'e hkawꞈ g'aˇ tehˆ g'a law mehˍ le. Suhˍ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo hk'e te leh pawˇ daꞈ k'o hk'e 153 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ kaꞈ nu teˇ g'aˇ ve chi awˬ hk'e อำเภอเวียงชัย A hpui ve chi teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a lawˬ. Hk'e te a hpui ve chi kaꞈ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ-oˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, venˇ paˍ paˇ kaꞈ ceˇ hto aˉ piˇ, venˇ paˍ paˇ awˬ hk'e 27 g'aˇ, mehˬ shehˉ hk'a shuˍ yoˬ. Mehˬ shehˉ awˬ hk'e 193 g'aˇ le. Mehˬ caˇ g'a leh mehˬ caˇ awˬ hk'e 14 g'aˇ yoˬ le. Mehˬ faˉ loˉ, mehˬ faˉ loˉ 12 g'aˇ hk'e te mehˬ le. Maˇ k'awꞈ taˆ la le, ha lehˬ ve le. Taˆ la kuiˬ awˬ ti law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve le. Maˇ cawˬ ve awˬ ti, maˇ taˆ la ve awˬ ti kaꞈ le hk'a dehꞈ faˍ le awˬ lawn k'o, a naˍ COVID chi hk'aˬ kaꞈ chehˇ a naˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le. Chi awˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ leh le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ le. Nawˬ hui htaꞈ kawˆ piˇ dawˇ leh ho ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le. Nawˬ hui kaꞈ na g'a leh awˬ hk'e, na g'a leh chaw yaˇ chi awˬ hk'e teˇ nyi le le g'a kaˇ chehˇ a law k'o, g'a te chehˇ a law k'o, awˬ daꞈ nawˬ e ve ceˇ mehˍ le. A ma kaꞈ le, oˇ hk'e law k'o ngaˬ hui mawꞈ k'aw beh ve hpa ve ve chi kaꞈ awˬ daꞈ nawˬ e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ le. Hk'aw kaꞈ teˇ pawˆ le le ngaˬ hui awˬ baˬ tawˆ e ve teˇ htaˇ le, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ taˇ leuˉ piˇ. Laꞈ sheh chiˇ tuˬ ve kawˇ hawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, teˇ pawˆ le le awˬ baˬ k'ai law k'o laꞈ sheh teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mehˍ le viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. K'awꞈ nyi sheˍ le, yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ อำเภอสันทราย ceˇ, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon, สันทราย chi kaꞈ le, อำเภอสันทราย chi awˬ hk'e ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ taw yoˬ le. A ma te yuˬ ve ceˇ le, yaꞈ nyi taˍ nyi, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ngaˬ hui chehˇ kuiˬ paˇ, ngaˬ chehˇ kuiˬ na paˆ chi awˬ hk'e g'aˆ htawˆ daꞈ kuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve hk'e k'o, nawˬ kaꞈ chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve hk'aw ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ kaꞈ laˬ hk'e ve mehˍ le. Hk'e k'o g'aˆ htawˆ daꞈ ve chi shu hpaw piˇ-oˬ laˇ, te tcuh-oˬ laˇ. Chaw moˍ chaw cuˆ maˇ te tcuh ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ chaw chi hk'e teˇ ceuˬ le le kaꞈ กีฬา hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ กีฬา kaꞈ chi hk'e ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e shu maˇ hpaw sheˍ ve le. Maˇ hpaw sheˍ ve, awˬ liˇ tehˬ ve maˇ yuˬ tawˆ heꞈ ve le. Hk'e k'o maˇ yuˬ tawˆ sheˍ ve naˉ. A naˍ COVID 19 k'awˇ faˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tehˬ hehˉ taˍ ve teˇ maˬ le. G'aˆ htawˆ kuiˬ maˇ g'a hpaw k'oˆ ve naˉ le, chaw moˍ lonˉ maˇ g'a hpoˆ k'oˆ ve, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ yuˬ g'a law le. Yaꞈ nyi hk'e 13 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 13 g'aˇ yuˬ g'a ve hk'e te leh, a yeˇ te mehˍ. Chaw chi teˇ hpaˍ law k'o lehˬ ngaˬ dawˇ law k'o, yaꞈ puiˉ lehˬ tuˉ lehˬ oˇ, gaˆ hk'aw g'a mui a ve le. Gaˆ hk'aw g'a mui ve yoˬ. A ma te le k'o yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ pa taw paˍ ka kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Maˇ kaꞈ maˇ taˇ-oˬ hk'e k'o yoˬ le. Yaꞈ puiˉ oˇ kaꞈ g'a mui ve yoˬ teˇ haˉ. Peuˬ laˇ ve teˇ nyi haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, อำเภอสันทราย co iˉ kaˆ hehˉ geu kuiˬ geu kuiˬ, iˉ kaˆ taw a kuiˬ le laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw awˬ moˍ lonˉ hpoˆ a leh te chehˇ ve htaꞈ le yaˇ nehˬ awˬ moˍ hpoˆ a leh yuˬ g'a ve kaꞈ le laiˉ g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve naˉ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui a naˍ htaꞈ faˍ hpawˇ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ leh le ผู้ว่าราชการจังหวัด คำสั่ง le tawˇ hkawˇ a miˆ chaˆ taˍ ve lehˬ le, chaw awˬ moˍ lonˉ maˇ g'a hpaw sheˍ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh le bon yehˬ kaꞈ le hpaw leh bon maˇ g'a lawˬ sheˍ k'oˆ ve law mehˍ le. ภาษา teˇ ภาษา le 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 ngaˬ hui bon yehˬ teˇ maˬ le hpaꞈ yehˬ kaꞈ maˇ g'a hpaw heꞈ le. Iˉsaˍreˍlaˆ uˉ k'oˍ pui kuiˬ kaꞈ le maˇ g'a hpaw sheˍ le, maˇ g'a hpaw sheˍ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui te yaꞈ ve law k'o shu awˬ liˇ teˇ hpaˍ teh a ve cawˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ ti nyiˇ shuˉ lehˬ hpehꞈ la awˬ k'oˆ kaꞈ le, bon yehˬ chaw awˬ moˍ lonˉ hpoˆ leh bon lawˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ le ภาษา hpawˇ awˬ liˇ te ve htaꞈ maˇ hpaw laˇ sheˍ le. Maˇ te maˇ hpehꞈ leh awˬ liˇ g'a te cawˇ ve law k'o le, ภาษา hpawˇ awˬ huˉ awˬ naˍ le saˍ laꞈ teˇ hpaˍ le k'ai leh 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo te k'ai hpehꞈ aw ceˇ mehˍ le. Chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve คำสั่ง naˉ le a naˍ COVID 19 htaꞈ faˍ ve awˬ hk'aw lo le คำสั่ง tawˆ taˍ ve ล่าสุด le. Chi ve ngaˬ hui teˇ maˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ yawˇ 13 g'aˇ leh htawnˍ hk'aw g'a ca mui a law k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw lo chaw naˬ 4000 g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ dawˇ a nyi hk'aˬ ma kawˆ tuˬ cawˬ le le. A lo ngaˬ kaꞈ kawˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o lehˬ, yawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon chi awˬ hk'e teˇ maˬ oˇ kaꞈ g'a chehˇ ve, nyiˇ maˬ law k'o a naˍ awˬ paˇ neˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e yawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'o kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˆ jaˇ le. Hk'e k'o a ciˉ yuˇ hkanˍ laˇ sheˍ ceˇ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ le a, daꞈ la laˇ k'o le maˇ maw maw law k'o le bon lawˬ ve ภาษา ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a ciˉ law laˇ sheˍ ceˇ le awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ le maˇ g'a hpaw sheˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ ti leh saˍ laꞈ hk'oˆ teˇ hpaˍ leh awˬ vaˆ se juˆ piˇ peuˬ law k'o le, hkawꞈ ha pa ha pa suhˉ teˇ nyi k'o, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ leh a naˍ htaꞈ le faˍ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh le hk'a dehꞈ te g'a ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ law k'o le, hpaw leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ henˇ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ le a naˍ COVID htaꞈ g'a shawˍ nyi sheˍ ve naˉ le. Hk'e te leh saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon a chi teˇ hkui le ngaˬ hui chaw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te ve hk'aˬ hk'e le yuˬ chehˇ ve laˇ. Awˬ baˬ miˬ chaw chi awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, oˇ ve leh ngaˬ taˍ daꞈ k'o naˉ, kanˉ ca g'aˇ ga caˇ la ve le, kanˉ ca te caˇ la ve chi hk'e ve Chi teˇ hkui chi hk'e ngaˬ hui tawˍ ve k'oˆ ve, maˇ loꞈ la tcuh ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ piˍ chehˇ a ve teˇ moˍ toˉ k'o le, a hkawꞈ k'awꞈ caˇ piˇ a ve le. Awˬ piˍ chehˇ a ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e yawˇ, yawˇ hui htaꞈ yawˇ hui hk'e lehˬ maꞈ hk'a dehꞈ te leh loꞈ la pa taw leh awˬ hk'e le, passport hk'a dehꞈ te maˇ k'oˆ, yawˇ hui ใบรายงาน oˇ ve hk'a dehꞈ te loꞈ la chaw teˇ moˍ law k'o hk'e, รัฐบาล suh htaˇ shehˆ ha pa htaˇ le, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ piˇ a ve yoˬ le. Nyi hk'awꞈ k'awꞈ caˉ piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chi awˬ hk'e k'ai law le. Yaꞈ nyi chi le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ yoˬ le moˇ, อำเภออมก๋อย hpawˇ ceˇ, kaˇ kaꞈ hkawꞈ hkeh ceˇ mehˍ le. Chaw แรงงานต่างด้าว le baꞈ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ hk'awˇ g'awˬ veu laˇ ve 81 g'aˇ law ceˇ. Aˬ ma chaw leh naˍ, aˬ ma chaw le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo maˇ beuꞈ keu taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'oˆ taˍ ve le moˇ, อำเภออมก๋อย hpawˇ loꞈ la ve ceˇ le. Taˍ nyuꞈ yuˬ g'a ve ceˇ, kaˇ hkawꞈ ทหารพรานที่ กรมทหารพรานที่ 36 teˇ moˍ le, miˬ tcuhˉ hpawˇ awˬ suh chehˇ ve le ทหารพราน teˇ moˍ yuˬ g'a ve ceˇ. Kaˇ kaꞈ hkawꞈ hkeh le chaw kaꞈ cehˬ nyuˇ cehˬ k'a te tcuhˇ veu laˇ leh le 81 g'aˇ law le. Kaˇ hkawꞈ hkeh ve 81 g'aˇ shaꞈ dawˇ ve dawˇ nyi le teˇ kaˇ ve hk'aˬ nyi g'aˇ le. Hk'e k'o hk'e chaw chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e mvuhˇ hpawˇ law k'o maˇ ve hk'e ngaˬ hui mehˍ ciˉ hk'e maˇ mehˍ dawꞈ daꞈ ve yoˬ le. Maˇ mehˍ dawꞈ daꞈ ve hk'aˬ teˇ mvuhˇ miˬ awˬ laˬ ve awˬ maˇ k'awꞈ k'oˆ a laˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw ceˇ le hk'e te leh awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ hk'aˬ nyi g'aˇ law le shaꞈ ca hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e 46 g'aˇ leh hk'e yaˇ miˇ ma 35 g'aˇ law le. Shaꞈ shaꞈ cehˬ cehˬ nuˇ nuˇ te leh shaꞈ dawˇ laˇ ve kaˇ hkawꞈ hkeh ve awˬ hk'aw lo shaꞈ ca hkaˇ bon a chi kaˇ g'aꞈ leh le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ chaw baꞈ maˇ cawˬ ve chaw chi hk'e ve htaꞈ g'awˬ leh neˇ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve chaw hkawˇ hpiˆ hehˇ laˇ maˇ hehˇ laˇ. Hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ le. Hkawˇ hpiˆ hehˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peuˬ laˬ htaˇ ngaˬ oˇ ve ngaˬ kaꞈ นายจ้าง te piˇ jaw, ngaˬ นายจ้าง te ngaˬ miˇ ma ngaˬ maˇ shiˍ mehˍ le. Ngaˬ chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ นายจ้าง te piˇ ve laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw htaꞈ g'awˬ law k'o le, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw g'awˬ leh hk'e nawˬ kanˉ te tcuh oˇ hk'e teˇ hpaˍ yuˬ g'a law k'o, awˬ shehˉ baꞈ hk'e muiˉ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ hk'e ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ jawˇ kanˉ te tcuh maˇ heˆ leh yaꞈ hk'aˇ a hk'e le ca g'awˬ law k'o นำพา k'oˆ ve kaꞈ, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve le, oˇ ve kaꞈ, oˇ ve kaꞈ muiˉ ve yoˬ le. Yeuˆ k'ai la ve mehˍ le. Kaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le chi teˇ hkui แรงงานต่างด้าว le awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw kanˉ ga caˇ la ve htaꞈ le awˬ suhˉ maˇ g'a hpaw haꞈ yuˬ k'oˆ leh le, mvuhˇ miˬ รัฐบาล kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ nyiˇ a ve hehˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o baꞈ maˇ cawˬ ve chaw neˇ hui aˉ hk'aw suhˍ faˇ leh chehˇ tcuh ve chi hkawˇ hpiˆ cawˬ laˇ. Oˇ ve hkawˇ hpiˆ cawˬ, oˇ ve chi hk'e awˬ shehˉ baꞈ hk'e muiˉ ve. Oˇ, yehˬ hk'aw chehˇ tcuh k'o le, chehˇ tcuh k'o le peuˬ laˬ htaˇ yawˇ ve hkawˇ hpiˆ oˇ ve teˇ hk'ehꞈ oˇ hk'e k'oˆ a ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'e yawˇ maˇ heˆ keu k'oˆ a ve pa taw leh awˬ hk'e awˬ shehˉ baꞈ hawˉ lo hk'aˬ ma muiˉ kaꞈ hpehꞈ naˉ yawˇ suhˉ jehˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Chi teˇ maˬ hk'e a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ hkui teˇ yanˇ le, oˇ hk'aw hk'oˆ suh ca k'ai maˇ k'oˆ le teˇ kaꞈ kaꞈ ca k'ai leh yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo le, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ maˇ k'oˆ naˉ, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw maˇ k'oˆ naˉ, nawˬ hui ca mawˬ leh awˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, baꞈ maˇ cawˬ cawˬ leh awˬ baˬ mvuhˇ miˬ loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui haꞈ k'aˉ dawˇ leh yawˇ htaꞈ g'awˬ laˇ leh awˬ hk'e le, shiˍ leh awˬ hk'e nawˬ kaˇ hk'aw tcuhˉ tcuh leh shu yuˬ g'a ve law k'o, nawˬ hui hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ le. Hkawˇ hpiˆ cawˬ ve a ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, nawˬ hui awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw le แรงงานต่างด้าว htaꞈ nawˬ hui shiˍ loꞈ la ve tehꞈ k'oˆ leh yawˇ hui nawˬ hui a yiˇ te laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e law k'o, nawˬ hui teˇ maˬ hpfu kaꞈ g'a peuˬ ve, nyiˇ maˬ law k'o nawˬ hui kaˇ kaꞈ shu yuˬ k'ai ve le. Chi ve teˇ g'uiˬ hk'e hk'awꞈ ka hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, laiˉ pawˆ law k'o neˇ hui awˬ Laˇ huˍ yaˇ chaw le, haꞈ pehnˇ ve naˉ le haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo le ga daꞈ ve dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ teˇ mvuhˇ miˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ taˍ htawˇ kaꞈ le mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve le shaꞈ ca hkaˇ bon le. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o nawˬ oˇ hk'aw hk'oˆ ca k'ai puiˉ law k'o nawˬ hk'a lehˬ cheˇ nyi le yawˇ baꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ, teˇ maˬ baꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve nawˬ hk'e le, oˇ shaˍ ma na hkaˇ bon nawˬ jehˇ ciˉ k'ai k'oˆ laˇ k'o hk'e hk'a lehˬ na piˇ le nawˬ baꞈ cawˬ laˇ. Nawˬ to hk'aw hkawˇ hpiˆ teˇ g'uiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ hpiˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ k'oˆ leh hk'a lehˬ na piˇ teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o hk'e, aˬ teˇ hkui maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ le, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ pfuhˇ laˇ k'o, nawˬ kaꞈ teˇ pawˆ iˉ hk'a geh ve mehˍ le. Shu ngaˬ maˇ shiˍ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ le. Maˇ hpehꞈ le awˬ lawn k'o, hk'awꞈ ka laꞈ htaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ tehꞈ laˇ k'o le, g'awˬ daꞈ maˇ g'a awˬ liˇ mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย k'oˆ laˇ k'o le, nawˬ aˉ hk'aw ca guiˇ la ve tawˇ paˉ law k'o nawˬ jehˇ ca guiˇ la ve kaꞈ hk'a lehˬ shaˍ tiꞈ g'a te piˇ ve yoˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o teˇ pawˆ pawˆ yawˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca ka la k'o le, hk'a caweh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve le. Dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ haꞈ k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve chaw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw yaˇ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ miˬ awˬ liˇ, mvuhˇ miˬ awˬ liˇ tehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ponˬ maˇ g'a le, hpiˆ tcuh le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e, nawˬ kaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ miˬ awˬ liˇ hpiˆ law k'o hk'e, ponˬ maˇ g'a le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le, shu teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ ponˬ laˇ nawˬ, saˍ laꞈ ma na hkaˉ bon nawˬ saˍ ca hkaˉ bon hpehꞈ leh k'oˆ kaꞈ shu maˇ na le. Hk'e k'o le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ naˉ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o ngaˬ hui dawˇ maˇ gaˬ ve le. Ha k'aˉ ve, neˇ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le shu htaꞈ haꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le laiˉ pawˆ law k'o le ngaˬ hui dawˇ maˇ gaˬ leh le, nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ le luˬ ve seˆ ve kaꞈ neˇ hui geh lo kaꞈ gaˬ la puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o saˍ ca hkaˉ bon a, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui chaw yaˇ chaw mawꞈ k'aw hpawˇ pa haˉ cawˬ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Ciˬ teˇ hpaˍ le, pfuhˇ caˇ peuˬ ve law ceˇ. Chaw mawˇ laiˉ g'aˇ le, a shaꞈ toˉ k'o maˇ maˇ heꞈ ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ mawꞈ k'aw hk'aw k'awꞈ nyi a k'o, ciˬ maˇ cawˬ law ceˇ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le, ciˬ hk'ehꞈ peuˬ e leh le ciˬ awˬ pawˆ k'awꞈ keu ve chi kaꞈ le, awˬ piˍ hk'aˇ awˬ hk'e le maˇ chehˇ sha law ceˇ, chehˇ haˍ jaˇ ceˇ. Behˇ caˇ kaꞈ le, hk'a dehꞈ behˇ maˇ g'a k'o, caˇ maˇ ti ve hk'e le k'ai ve naˉ. Hk'e k'o le ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ kaꞈ maˇ heˆ le, yaˇ nehˬ nawˬ hk'e ngaˬ hk'e kaꞈ ciˬ hk'a dehꞈ maˇ haꞈ shaˉ ve htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ law k'o, ciˬ hk'ehꞈ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ le ciˬ hk'ehꞈ peuˬ leh le, behˇ caˇ tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Laiˉ g'aˇ law k'o le, awˬ yanˇ awˬ behˇ lehˉ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ law ceˇ meh le. Chaw mawˇ awˬ haiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le, laiˉ g'aˇ law k'o le, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, shuˉ dawˬ jaˇ k'o kaꞈ le ciˬ chi hk'e k'ai le saˍ ca hkaˉ bon a. Le hk'e k'o ciˬ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ k'ai vaiˇ ve naˉ le, leuˉ leh teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o ciˬ hk'a dehꞈ maˇ chiˇ ve, maˇ chiˇ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi hk'e, ngaˬ hui chi beuꞈ teˇ co e chi awˬ hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ le, ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ law k'o hk'e laˇ htaꞈ baˇ kaꞈ hpu kaꞈ caˍ laˇ jaˇ leh, hkaoˍmonˇ ca pa laˇ ve maˇ k'oˆ, hkehˉ diˬ suhˍ ca pa laˇ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e te meuˇ a leh meuˇ k'ai kaꞈ mawꞈ k'aw mehˍ sheˍ ve le. Hk'e k'o k'awꞈ suh tu la kaꞈ ciˬ kaꞈ maˇ g'a chiˇ a pa taw leh hk'e ciˬ pfuhˇ caˇ ve, oˇ hk'e hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o ciˬ pfuhˇ caˇ ve a pa taw leh awˬ hk'e yawˇ ciˬ kaꞈ g'a yuˬ baˬ ve le. Maˇ yuˬ baˬ law k'o hk'e ciˬ naˍ ve naˉ. Ciˬ naˍ k'o k'awꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ le, ciˬ naˍ ve le. Pa taw leh ciˬ pfuhˇ caˇ ve kaꞈ maˇ naˍ leh teˇ hkui mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ jaˇ k'ai leh haˆ ca g'awˬ baˬ k'o, oˇ te k'ai te laˬ law k'o lehˬ, awˬ haiˬ awˬ behˇ lehˉ tuˬ kaꞈ ciˬ maˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'a dehꞈ chiˇ le. Teˇ nyi hk'aˬ nyiˇ pawˆ chiˇ cawˇ le ciˬ meh. Teˇ nyi ve chi awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ k'o shu nyiˇ shehˆ pawˆ chiˇ k'o leh daꞈ k'oˆ ve naˉ, caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o ciˬ haˉ chiˇ baˬ law k'o hk'e nawˬ ve ciˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo le caˇ ve le, caˇ ve awˬ peˆ teˇ maˇ k'aˉ, maˇ k'aˉ le, maˇ k'aˉ leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te law k'o teˇ maˬ maˇ kaꞈ maˇ nuˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e ciˬ kaꞈ pfuhˇ maˇ caˇ naˉ. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le neˇ hui mawꞈ k'aw hk'aw daꞈ kehˬ tuˬ hk'a dehꞈ te leh haꞈ shaˉ ve law k'o le, g'uˇ piˍ kaꞈ k'awꞈ chehˇ sha ve ceˇ k'oˆ ma le, g'uˇ piˍ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, ciˬ chiˇ tuˬ maˇ kaꞈ kaꞈ le taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ awˬ maˇ caˉ k'o le iˉ kaˆ mehˍ leh hawˍ baꞈ piˇ a ceˇ. Oˇ hk'e kaꞈ ga laˇ g'a-o ceˇ le hk'a caweh le. Teˇ pawˆ pawehˇ hk'aw hk'e ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw ve, mawꞈ k'aw hk'aw ve, mawꞈ k'aw hk'ehˇ teˇ ceuˬ hk'ehˇ chi kaꞈ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve k'o awˬ bon cawˬ ceˇ k'o. Oˇ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ chaˉ leh zaˍ ve teˇ moˍ a k'oˆ ve mehˍ le. Mvuhˇ shawˉ teˇ g'aˇ k'o ceuˬ hk'ehˇ teˇ ceuˬ chaw hk'e ngaˬ hui caˇ keu hehˉ dawˬ a k'o law hk'e mvuhˇ awˬ fuiˉ k'oˍ hk'aw loꞈ e leh hk'e yawˇ awˬ fuiˉ a g'a ca ga piˇ ve hk'e hpehꞈ ceˇ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ le naˍ baꞈ te le neˇ hui iˉ kaˆ teˇ hkeh dawˬ piˇ a ceˇ. Hk'e k'o le neˇ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo cawˬ taˍ ve chi kaꞈ le จุลินทรีย์ hpehꞈ leh neˇ hui aˉ k'aꞈ zuhˬ sha tuˬ ve laiˉ ceuˬ awˬ g'uˬ tehˆ hpawˇ le g'a ga laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ ve law k'o ceuˬ hk'ehˇ kaꞈ awˬ bon cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ maˇ zuhꞈ sheˍ htaˇ ceuˬ hk'a dehꞈ g'a chaˉ ve le. Teˇ yanˇ le ngaˬ chi สมุนไพร le suhˉ gui naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve naˉ le neˇ hui yehˬ paˇ yehˬ ceˬ awˬ kaꞈ cawˬ le laiˉ g'aˇ law k'o le mawꞈ k'aw awˬ piꞈ nyuˬ ve le. Chi ve chi le ga laˇ g'a ve ceˇ. Maˇ ku luˉ hpaꞈ le maˇ heˆ kaꞈ maˇ kaꞈ hpaꞈ k'oˆ ve le. Maˇ kaꞈ hpaꞈ kaꞈ maˇ ku luˉ kaꞈ k'oˆ ve hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o hk'e ฝรั่ง le. Hk'e k'o le chi awˬ caˍ nyuˇ lehˬ ve chi le hk'a dehꞈ chiˇ baˬ leh le iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ ve awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ chiˇ a le meuˇ e te yeˬ a leh le iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ awˬ hk'aw teꞈ ceˇ. Hk'e te leh aˉ lehꞈ kaꞈ le oˇ neˇ hui กาแฟ nyiˇ dawˬ tuˬ ve luˉ k'o ehˉ le. Oˇ ve a laˬ hk'e te luˉ k'o nyiˇ kaˬ leh iˉ kaˆ g'uiˬ haw chi cawˇ ve awˬ hk'aw lo a laˬ hk'e 5 นาที leh te leh 10 นาที hk'e keu teꞈ tehꞈ a ceˇ. Hk'e te leh le neˇ hui mvuhˇ shawˉ naꞈ maˇ k'oˆ le taˇ vaˇ maˇ k'oˆ mvuhˇ hpeuꞈ le neˇ hui maˇ ku luˉ hpaꞈ teˇ a ve awˬ g'uiˬ chi yuˬ leh le mawꞈ k'aw hk'aw le mehˍ a leh le mehˍ a leh hawˍ baˬ ve law k'o le mawꞈ k'aw awˬ piˍ awˬ shaˉ nyuˬ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ la g'a ve ceˇ. Ngaˬ kaꞈ ciˉ ciˉ nuˬ a paˇ k'o shawˉ naꞈ k'o g'a ca te nyi cawˇ hehˉ le. Mawꞈ k'aw awˬ piˍ nyuˬ ve le awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma hk'aˬ maˇ daꞈ kaꞈ le chaw yaˇ chaw k'ai leh tawˇ teˇ peuˬ yaw leh mawꞈ k'aw piˍ nyuˬ a laˇ k'o le Yaˇ miˇ haˉ nawˬ, yaˇ miˇ haˉ nawˬ haꞈ jaˇ ve kaꞈ mawꞈ k'aw nuˬ jaˇ law k'o, yaˇ miˇ haˉ kaꞈ baˬ la ve mehˍ le. Hk'aˇ shu shu yoˬ. Chaw haˉ kaꞈ baˬ la ve le, yaˇ miˇ haˉ kaꞈ. Hk'e k'o le, laiˉ g'aˇ hk'a dehꞈ dawˇ a nyi le, aˬ ma teˇ mvuhˇ hpeuꞈ k'o awˬ hpawˇ miˇ ma hk'e hk'awꞈ paˇ teˇ hpu daꞈ ve le, mehˆ hpu paˇ awˬ maˇ hpu daꞈ ve le. Teˇ yanˇ le mawꞈ k'aw piꞈ shaˉ nyuˬ ve htaꞈ pa taw, nuˬ jaˇ k'o oˉ k'oˍ kaꞈ na e la law k'o chi ve chi le. Mawꞈ k'aw kaꞈ chi hk'e ceh ceh nuˬ k'o hpaˇ kaꞈ kaꞈ nuˬ jaˇ dawˇ ve shu kaꞈ. Hk'e k'o le, mawꞈ k'aw piꞈ maˇ g'a nyi tuˬ le, awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'aˆ le, neˇ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca g'a tuˬ yoˬ le. Neˇ hui aˉ k'aꞈ aˉ jawˬ cawˬ ve maˇ ku luˉ hpaꞈ chi kaꞈ le, mawꞈ k'aw piꞈ awˬ shaˉ nyuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ g'a-o law ceˇ. Maˇ heˆ dawˇ k'o le, yaꞈ puiˉ le, yaꞈ puiˉ le nawˬ maˇ ku luˉ hpaꞈ aˉ k'aꞈ awˬ ca hpeuˆ leh le, iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ ve hk'aw hk'a dehꞈ tiˇ a leh aˉ lehꞈ kaꞈ keu a leh le, maˇ zuhꞈ sheˍ htaˇ le mawꞈ k'aw hawˍ baˬ leh zuhꞈ piˇ a nyi le. Shawˉ naꞈ tu la k'o mawꞈ k'aw piꞈ awˬ shaˉ nyuˬ ve kaꞈ hkehˇ la ve ceˇ. Chi teˇ pawˆ e tiˉ te leh hkehˇ la ve maˇ heˆ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve law k'o le, neˇ hui mawꞈ k'aw hk'aw piꞈ awˬ shaˉ chi teˇ hpaˍ le nyuˬ ve htaꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ. Teˇ yanˇ le, shuˉ liꞈ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi kaꞈ awˬ piꞈ hehˇ jaˇ k'oˆ ma. Nyuˬ jaˇ le. Hk'e k'o le shuˉ liꞈ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ law k'o le awˬ miˇ ma di la dawˇ ve shuˉ ca hk'awˇ dawˬ a k'o le, awˬ shaˉ ngawˇ e laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ ku luˉ hpaꞈ yuˬ leh behˇ caˇ k'o le, shuˉ liꞈ nyuˬ ve tzuhˬ dawˬ a ve awˬ piꞈ awˬ shaˉ kaꞈ mehˇ ve ceˇ. Maˇ heˆ k'o ca te a nyi le, ca te a nyi le. Chi awˬ bon laiˉ ceuˬ cawˬ ve law le. G'awˇ peˬ naˍ kaꞈ behˇ caˇ behˇ hkuꞈ a k'o le, yawˇ tcuhˉ teuꞈ tcuhˉ teuꞈ cawˬ pa taw leh ga laˇ g'a ve yoˬ le. Aˉ k'aꞈ loꞈ e kaꞈ hkehˇ la ve le. Hk'e k'o chi awˬ piꞈ kaꞈ yuˬ baˬ g'a ve law le. Awˬ piꞈ nyuˬ ve kaꞈ ga laˇ g'a ve le. Hk'e k'o, aˉ k'aꞈ aˉ tzuhˬ kaꞈ le, ca sha ve awˬ ceuˬ naˉ le hpu vuiˬ tuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ sheh chi leh te g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o te a nyi le awˬ bon maˇ chaweh mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ ku luˉ hpaꞈ maˇ heˆ law k'o maˇ kaꞈ hpaꞈ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ chi awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e k'oˆ kuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve chi awˬ hk'e awˬ caˍ nuˇ e ve k'oˆ chehˇ mehˍ le. Awˬ caˍ nuˇ e maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e, a ciˉ heh la kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ ve สมุนไพร suhˆ hpaꞈ naˆ chi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ca maˇ haˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e vuiˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, vuiˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ laꞈ sheh chi leh yuˬ leh te g'a ve awˬ ceuˬ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mawꞈ k'aw piꞈ awˬ shaˉ hawˉ hui te le le a shu kaꞈ nawˬ paˇ awˬ laˬ leh naꞈ uˉ te laˇ gaˇ tuˬ naˉ le. A shu yawˇ awˬ to mawꞈ k'aw hk'aw le daꞈ kehˬ tuˬ ve, awˬ piꞈ hawˉ tuˬ ve le, awˬ piꞈ maˇ g'a nyuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le g'a te leh g'a haꞈ shaˉ ve. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, chi meh aˬ ma te leh ngaˬ tawˇ yaw pehˇ k'o mehˆ hpfuhˇ teˇ paˇ teˇ hpfuhˆ laˇ ve k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ k'o hk'e te ve le. Oˇ ve awˬ maˇ hkanˍ g'aˇ leh shu hpfuhˆ ve naˍ maˇ suh le. Chi hpaˇ chi ngaˬ tawˇ yaw pehˇ k'o hk'e te teˇ k'ai mawꞈ dawˇ ve le. Maˇ heˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, laꞈ sheh hk'e maˇ te a mvuhˬ chi hk'e te k'o shu mawꞈ k'aw piꞈ nyuˬ ve tehꞈ sheˍ la hkiˇ htaꞈ pa taw le, tawˇ yaw pehˇ k'o teˇ paˇ teˇ jawˬ le hpfuhˆ k'ai ve le. Te a nyi le, chi kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn naˉ le, yuˬ veu la leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ ku luˉ cehˬ hk'a leh te ve mehˍ le. Saˍ ca hkaˉ bon yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ kaꞈ hk'e leh te mehˍ laˇ. Ce le. Maˇ te maˇ hpehꞈ le ngaˬ kaꞈ. Teˇ hkui shu nuˬ jaˇ k'oˆ laˇ ve. Miˇ ma paˇ maˇ g'a zuhꞈ la ceˇ yawˇ. Oˇ hk'e le, chaw ha lehˬ tuˬ naꞈ uˉ te laˇ ve le. Hk'e te leh le ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chaw le, awˬ kiˍ, awˬ kiˍ, awˬ kiˍ shawˍ ce le, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon nyi sha tuˬ daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ kiˇ shawˍ chehˇ k'oˆ ve law le. Saˍ laꞈ ma na mvuhˇ k'aˍ ve liꞈ hkawˇ yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yaˇ miˇ ma, yaˇ cawˬ awˬ hpawˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ le, hawˉ hk'aˆ paˍ chaw le daꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ mawˬ a laˇ k'o le, neˇ hui awˬ paˇ chehˇ kaꞈ le mehˆ hpfuhˇ chaw le k'awꞈ suhˉ hawˍ e te le, oˇ le daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ nyi gaˇ ve law ceˇ. Maˇ heˆ dawˇ k'o saˍ caˬ hkaˉ bon na nyi le. Saˍ caˬ hkaˉ bon, nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ nyi gaˇ ve yoˬ laˇ. Hk'a k'o maˇ daꞈ k'o chaw teˇ g'aˇ maˇ nyi gaˇ le. Le, hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, a shu yawˇ yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon naˉ le, shu awˬ pon maˇ heˆ le, daꞈ kehˬ tuˬ ve le, nyi sha tuˬ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon hk'a dehꞈ g'a te nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui awˬ kiˇ shawˍ ve daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve chi kaꞈ le, hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ ceuˬ law k'o, daꞈ tuˬ te a kaꞈ le, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai la puiˉ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ k'o, tawˇ pa haˉ k'o le, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ le ceuˬ jaˇ le, laꞈ suhˍ k'uˉ chaw chi hk'e kaꞈ daꞈ jaˇ ve le, ngaˬ awˬ pon lo ngaˬ k'o maˇ te le. Daꞈ jaˇ ve naˉ ngaˬ awˬ pon le, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ nyi hk'aˇ maˇ suh le, laꞈ suhˍ k'uˉ nyiˇ ehˍ te, nawˉ ehˍ te le, nawˉ ehˍ te le, laiˉ ceuˬ te ve. Leuˉ leh teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o laꞈ suhˍ k'uˉ sehˇ ve le, teˇ nawˬ k'o teˇ shiˉ teˇ shiˉ le, ngaˇ nawˬ k'o ngaˇ shiˉ sehˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Chi kaꞈ ngaˬ mawˬ k'o hk'e teˇ nawˬ teˇ kaꞈ laiˉ shiˉ kaꞈ te mawˬ k'o, bvuhꞈ hk'aw tawˆ k'ai hk'e le le. Awˬ kiˇ te a ve yoˬ le, oˇ ve lehˬ le. Tawˆ k'ai awˬ guiˬ k'oˆ hk'e le kaꞈ cawˬ mawˬ k'o yehˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ awˬ hk'e oˇ ve laꞈ suhˍ k'uˉ kaꞈ K'awꞈ caˇ mawˬ k'o hk'aˬ hk'e te le naˉ shiˍ. Laꞈ suhˍ k'oˆ maˇ zuhˬ kaꞈ maˇ hpehˇ le oˬ, chi beuꞈ chi kaꞈ awˬ kiˇ shawˍ tuˬ ve dawˇ nyi leh te puiˉ jaˇ le cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi le mawˇ kaꞈ hawˇ g'a jaˇ le. Daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ gaˇ ve law k'o le, yaˇ miˇ ma awˬ kiˇ shawˍ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ le. Laꞈ suhˍ k'uˉ nyiˉ ehˍ te tuˬ ve le, siˉ nyiˉ ehˍ ve chi teˇ yanˇ chi le, neˇ hui laꞈ suhˍ k'uˉ awˬ hk'aw lo cheꞈ gaˬ ve law ceˇ a ciˉ le. Awˬ kaˍ awˬ nyu ve awˬ siˉ aꞈ kehˉ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui nyiˉ ehˍ ve chi sehˉ maˇ jaˇ leh hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ sehˉ ve law k'o le, awˬ kaˍ awˬ nyu ve k'awꞈ sehˉ kaꞈ hpehˇ ve k'oˆ ve naˉ. Chi ve k'oˆ gaˇ ve awˬ chi yawˇ laꞈ suhˍ k'uˉ nyiˉ ve chi awˬ hk'e, awˬ tehˬ tehˬ k'o chi laꞈ suhˍ k'uˉ shehˍ chehˇ ve chi awˬ hk'e, สารเคมี hpehꞈ ve yoˬ. Nyi teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve naˉ, naˆ tsuhˇ chi awˬ hk'e nehˉ yiˍ jaˇ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ to pon kaꞈ awˬ tawꞈ ma kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve a laˇ. Laiˉ pawˆ k'o le chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw laꞈ sheh yuˬ leh caˇ tuˬ yuˬ caˇ ve. Hk'e k'o laꞈ suhˍ k'uˉ siˉ chi kaꞈ le caˇ tuˬ nehˉ k'o mawꞈ k'aw hk'aw k'awꞈ loꞈ e ve le. Hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ kiˇ awˬ ngaˇ suhˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yehˇ ve awˬ lawn kawˆ tuˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Chi hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh hiˇ cawˇ lawˬ le. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve ceh tiˉ te k'ai kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Laꞈ suhˍ k'uˉ keu a laˇ ve maˇ k'oˆ le, laꞈ suhˍ k'uˉ behˬ a laˇ k'o le, naˬ ve le tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ kiˇ awˬ ngaˇ suhˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yehˇ ve awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a te shaˍ tiꞈ g'a te yehˇ ve le, awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh yehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, Laˇ huˍ ma awˬ kiˇ suhˍ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkiˇ suhˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ shaˍ tiꞈ chi k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hkiˇ taˇ suhˍ tehꞈ maˇ k'oˆ, htaiˇ hkawˇ aꞈ yuˬ leh k'oˆ maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le chi awˬ hk'e, awˬ hkiˇ hk'a lehꞈ suhˍ ceˇ. Mehˆ hpfuhˇ aꞈ kaꞈ hk'a lehꞈ suhˍ. Nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ hk'a lehꞈ suhˍ. Mehˆ hpfuhˇ aꞈ suhˍ ve chi awˬ hk'e, chi ma ma cawˬ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ hkiˇ daꞈ daꞈ hk'a dehꞈ suhˍ ceˇ mehˍ. K'oˆ gaˇ ve hk'aˬ hk'e le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, mehˆ hpfuhˇ ceh tiˉ daꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. Daꞈ jaˇ ve chaw yaˇ daꞈ ve chi awˬ hk'e awˬ hk'aw daꞈ tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o le, awˬ baˬ hpawˇ awˬ kiˇ awˬ ngaˇ suhˍ ve chaw le, maw e puiˉ ve, luˬ ve puiˉ ve le, peˬ pa k'ai ve vaiˇ jaˇ le, co co taiˍ taiˍ maˇ yeˬ le. Ngaˬ hui awˬ kiˇ awˬ ngaˇ suhˍ ve daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ kiˇ suhˍ ve chi lehˬ le, daꞈ tuˬ te ve chi lehˬ le, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve ceˇ mehˍ le. Daꞈ jaˇ ve chi hk'e awˬ hk'aw hpawˇ suhˍ tawˆ la tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon a yehˬ sheh nawˬ k'oˆ ve, suhˍ hk'awꞈ, teˇ chi hk'awꞈ suhˍ pawˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve le naˍ. Eˬ le, hk'e k'o teˇ hkui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai sheˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e co zuhˬ ha zuhˬ puiˉ law k'o hk'e, chi beuꞈ teˇ co e chaw yaˇ naˉ, teˇ chi hk'awꞈ suhˍ pawˆ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ chi hk'awꞈ suhˍ pawˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e le, teˇ chi hk'awꞈ k'oˆ gaˇ ve, teˇ chi hk'awꞈ suhˍ pawˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, co zuhˬ ha zuhˬ law k'o suhˍ chi hk'awꞈ hk'e cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˍ chi hk'awꞈ ve chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te shawˍ g'a le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, awˉ lawˉ teˇ chi hk'awꞈ htaˇ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui taˍ paw taˍ keuˆ la leh awˬ hk'e teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve awˬ yanˇ ceh hpehꞈ k'ai peuˬ ve yoˬ ve awˬ hk'aw lo ceh soˇ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Teˇ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o, teˇ chi hk'awꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ law k'o, hk'e k'o aˬ ma peu-eˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, tawˇ pa k'o teˇ chi teˇ hk'awꞈ te leh nyiˇ chi hk'awꞈ ve awˬ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui henˇ jawˬ ve htaꞈ awˬ yanˇ hk'e le soˇ baˬ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Henˇ jawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ soˇ k'ai ve, peuˬ k'ai ve, soˇ ve maˇ heˆ, peuˬ k'ai ve le, poˬ k'ai ve. Teˇ chi hk'awꞈ awˉ lawˉ teˇ chi hk'awꞈ law k'o hk'e, a hk'e le poˬ k'ai ve, yaˇ yehˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ hpehꞈ ve. Teˇ chi hk'awꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ law k'o hk'e, liꞈ henˇ ve le, liꞈ henˇ ve htaꞈ poˬ k'ai ve. Teˇ chi hk'awꞈ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui liꞈ henˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, kanˉ te caˇ ve, ce kanˉ te caˇ ve htaꞈ peuˬ k'ai ve le. Hk'e k'o hk'e, teˇ chi hk'awꞈ awˇ pawˆ teˇ pawˆ law k'o, awˇ pawˆ teˇ pawˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui kanˉ te caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ le, oˇ ve teˇ g'aꞈ te k'ai ve naˉ. Peuˬ aˉ leh, teˇ chi hk'awꞈ ngaˇ pawˆ teˇ pawˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e, yehˬ k'a hk'a leh huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon, hk'e k'o hk'e, hk'aˬ hk'e te leh huˉ yeˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ co co taiˍ taiˍ Huˉ yiˍ k'ai g'a tuˬ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ leh hk'e cuˇ caˇ teꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, hkawꞈ pawˆ teˇ pawˆ le, 16 hkawꞈ pawˆ teˇ pawˆ chi hk'e awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ shu k'ai ve le k'oˆ law k'o hk'e, hkawꞈ pawˆ kaꞈ k'o 60 awˬ hk'aw lo ve pa taw leh awˬ hk'e, mawˇ la ve awˬ htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui le, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ ve htaꞈ a shu yawˇ awˬ to nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve, g'a cuˇ caˇ leh g'a nyi haꞈ shaˉ k'ai ve k'oˆ le. Teˇ yanˇ law k'o, a shaꞈ gaˬ la k'o le, neˇ hui awˬ to chi kaꞈ le, kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'e awˬ hk'aˇ teˇ yanˇ le le kaꞈ le mawˇ k'ai ve le. Mawˇ e ve pa taw leh hk'e luˬ k'ai ve naˉ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve pa taw leh hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e, ngaˬ chi maw maw g'a chehˇ tuˬ ve a shu yawˇ awˬ to awˬ hawehˬ kaꞈ g'a mawˬ, awˬ haˆ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon le, cuˇ caˇ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, 10 hk'awꞈ suhˍ pawˆ teˇ pawˆ chi awˬ hk'e le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, teˇ ceuˬ le le kaꞈ ponˬ law mehˍ ceˇ le. Lawˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ yanˇ htaꞈ lawˬ taˍ ve, yehˬ suhˉ awˬ k'oꞈ e tuˬ le lawˬ ve ceˇ mehˍ. Yehˬ suhˉ awˬ k'oꞈ k'oꞈ e tuˬ lawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ le. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le. Awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a leh chaꞈ nyi tehꞈ nyi teˇ htaˇ, 10 hk'awꞈ ponˬ k'ai ve chi hk'e vaiˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ceh ceh vaiˇ law k'oˆ k'o, heˍ laˇ ve hk'e yoˬ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Htaiˇ hkawˇ k'oˆ law, 10 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก K'oˆ gaˇ ve le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ ponˬ k'ai ve 10 hk'awꞈ ve chi kaꞈ le, ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ ve, heˍ laˇ ve hk'e yoˬ k'oˆ ve le. Heˍ laˇ ve a shuˍ ve ceˇ k'o dawˇ nyi le, hk'aˬ hk'e chi hk'aˬ hk'e ve a ceh tehꞈ maˍ laˇ laiˉ g'aˇ law k'o, chehˇ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mawˇ la-oˬ law. Chehˇ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ, a te hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ, yawˇ shehˍ kaꞈ po htoˇ a maˇ te ponˬ k'ai-oˬ law le. 10 hk'awꞈ ponˬ k'ai-oˬ law, heˍ laˇ ve hk'e yoˬ k'oˆ leh le. Hk'e k'o ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aꞈ yuˬ hk'awꞈ e kaꞈ maˇ mi-oˬ. G'aꞈ yuˬ hk'awꞈ e kaꞈ maˇ mi. Awˬ hk'oˆ a kaꞈ, hpu shi hk'aˬ maˇ cawˬ kaꞈ, vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a, awˬ yanˇ chi ponˬ k'ai laˇ k'o le. Ponˬ k'ai peuˬ ve naˍ riˍ awˬ yanˇ siˉ lai jaˇ. Chi htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ ve chi teˇ taw ceh k'oˆ a shaˍ le. Ngaˬ hui cawˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ve hpu shi hpehꞈ law k'o le, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw ve hpu shi hpehꞈ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ ve le ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ ve chi hk'e shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ k'oˆ, a ma te leh k'oˆ k'o awˬ hk'e yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ hk'a caweh mawˬ k'ai ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ 10 hk'awꞈ suhˍ pawˆ g'a ve chaw le, 10 hk'awꞈ ve teˇ yaꞈ teˇ yaꞈ pa k'ai ve naˉ le, chaw yaˇ a shaꞈ awˬ hk'aw lo le, 10 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ pa k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e le, hk'e k'o, a yoˬ, battery k'oꞈ e hpawˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o le, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hpawˇ chehˇ awˬ ve naˉ le teˇ pawˆ lehˬ hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve comment la ve kaꞈ le, a tcuhˇ g'aw piˇ a shaˍ le. Hk'e k'oˆ a le, naˍ le shaꞈ caꞈ hkaˇ bawˇ a, chaw hk'aw nyi a le kaꞈ tuˉ feu laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˆ ve ehˉ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e le, teˇ g'aˇ k'oˆ ve le, Daꞈ yiˍ hui hki liˇ maiˍ oˬ ve k'oˆ ve leh awˬ meuꞈ jaˇ oˬ ceˇ, law naˍ ve maw jaˇ oˬ. Maˇ hpeuꞈ kaꞈ tawˆ la law ceˇ le, yaꞈ puiˉ le awˬ maˍ caˉ le ca k'awꞈ na la k'oˆ ve ceˇ le, teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ le, caˇ k'ai na k'ai kaꞈ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Caˇ k'ai na k'ai le oˇ hk'e k'o, hk'aˬ mo g'a na hpehꞈ ve naˉ. Chaw hk'aw nyi a yoˬ le, oˇ hk'aw maˇ mawˬ law le. Yawˇ hk'a peu-eˬ maˇ tawˆ la laˇ ve teˇ hkui ve taˍ tawˆ ve chi. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le, yaꞈ puiˉ โทรศัพท์ teˇ maˬ teˇ cawˬ leh hk'a caweh hpehꞈ haˍ le. A lo, nyi laˇ chehˇ ve le mehˇ maiˍ hku yai naˉ maw ceˇ le, kuˬ lawˇ ma ehˉ ceˇ le, Laˇ huˍ ma awˬ viˉ ma na luˉ le, a htiˇ ta ya mi mai le, awˬ kiˇ awˬ ngaˇ maˇ te puiˉ ceˇ le, a yeˇ yehˇ te jawꞈ le. Awˬ viˉ ma na dawˇ na uiˍ yaˇ kuˬ ceˇ le, na biˇ le, awˬ viˉ ma na biˇ le. Miˇ tehꞈ ceˇ saˍ laꞈ ma-oˬ, chi beuꞈ meh hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, kaꞈ maˇ jehˇ-oˬ law mehˍ ceˇ le. Maˇ jehˇ-oˬ ve law ceˇ. A ma te maˇ jehˇ le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui awˬ hk'e daꞈ ve awˬ yanˇ le, ngaˬ nyi g'aˇ kaꞈ daꞈ ve. Chi nyi tcuhˉ awˬ hk'e ngaˬ law k'o teˇ nyi teˇ nyi chehˇ maˇ ve chehˇ ve le. Kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ teˇ suhˉ ve teˇ nyi tiˉ k'ai leh, awˬ yanˇ peh jaˇ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui taˇ ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ yuˬ leh hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ hpaꞈ hk'aˬ hk'e le, awˬ hpaꞈ hk'aˬ hk'e ve le, ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ceˇ. Aˬ ha maˇ ku luˉ hpaꞈ le, maˇ heˆ kaꞈ maˇ kaꞈ hpaꞈ k'oˆ ve le, awˬ hpaꞈ le, nyuˇ lehˬ ve yuˬ leh te hpehꞈ ve mehˍ le. Maˇ ku luˉ hpaꞈ a suhˍ leh naˍ le. Yaꞈ jaˇ ceˇ, awˬ viˉ ma na sehˉ niˆ hpaˇ liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a maˍ laˇ ceˇ. Oˇ hk'e le, yaꞈ puiˉ hk'aw mehˉ laˇ taˍ ve maˇ g'aw taˇ-oˬ hehˉ le. Behˍhtaˍliˍ peuˬ-e te law le. A sheh ngaˬ hui YouTube hpawˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la law, yaꞈ puiˉ YouTube hpawˇ kaꞈ 30 hpaˆ nyi chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o, k'oˆ laˇ ve yawˇ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e nyi chehˇ ve ceˇ le, maˍ hiˉ tehꞈ hpawˇ chehˇ leh awˬ hk'e, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma kaꞈ kuˬ piˇ leh awˬ hk'e hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ ca piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve law mehˍ le. Daꞈ ve awˬ yanˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve le, awˬ teˇ poˍ ca caˇ la mehˍ le, nawˬ hui iˉ kaˆ ca dawˬ la naˉ. Hk'e le, hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ le meuˇ liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le, awˬ nu maˇ cawˬ le. Awˬ nu maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Ha g'a k'o teˇ geh k'a shiˍ mehˍ le, saˍ laꞈ caˍ g'aˇ leh hk'e saˍ ma na shehˉ g'uiˬ hk'a taˍ ve liꞈ hkawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Te cawˬ le. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chi maˇ jaˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Mvuhˇ hpeꞈ meuꞈ kuiˬ hk'a shuˍ, mvuhˇ shehˍ shiˉ hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ haꞈ ve k'o maˇ peuˬ mehˍ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ heuˆ peuˬ k'o, maˇ heuˆ sheˍ htaˇ hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ la tuˬ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ heuˆ peuˬ k'o, maˇ heuˆ sheˍ htaˇ aꞈ kehˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ leh ngaˬ tiˉ yaw, awˬ nu maˇ cawˬ, awˬ nu maˇ loˍ. Awˬ shaˍ haꞈ g'awˬ maˇ k'oˆ, hkui htehꞈ mehˆ cuˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hui nehˬ haꞈ daꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ le. Hpehꞈ sha paw sha htaˇ maˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a haꞈ daꞈ ve yoˬ le. Hpehꞈ sha paw sha htaˇ maˇ k'oˆ le, hkui sheh laꞈ sheh daꞈ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh hteh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le, teˇ co-e ma ve awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ chehˇ mehˍ. Saˍ laꞈ ma na shehˉ g'uiˬ hk'e le tuˉ awˬ hkawˇ maˇ gaˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ liꞈ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve mehˍ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chi maˇ jaˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Mvuhˇ hpeꞈ meuꞈ kuiˬ hk'a shuˍ, g'uiˬ hpu shehˍ shiˉ hk'a shuˍ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve k'o maˇ peuˬ mehˍ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ heuˆ peuˬ k'o, maˇ heuˆ naˍ tawehˇ te leh, nawˬ a loˍ nawˬ te tuˬ laˇ. Haꞈ g'awˬ maˇ k'oˆ, hkui htehꞈ mehˆ cuˇ maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ haꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ leh ngaˬ tiˉ yoˬ. Awˬ nu maˇ cawˬ, awˬ nu maˇ loˍ. Paw sha haꞈ g'awˬ maˇ k'oˆ, hkui htehꞈ mehˆ cuˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nehˬ haꞈ daꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ leh ngaˬ tiˉ yoˬ. Awˬ nu maˇ cawˬ, awˬ nu maˇ loˍ. Paw sha haꞈ g'awˬ maˇ k'oˆ, hkui htehꞈ mehˆ cuˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nehˬ haꞈ daꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˇ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu leh kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ suhˉ ve awˬ ha ehˉ feu laˇ chehˇ ve, teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ le, Facebook ไลฟ์สด เพจไทย Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo le loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Leh awˬ hk'e ngaˬ hui YouTube hpawˇ le, Lahu Voice Thailand hpawˇ lo nyi chehˇ ve awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˇ leh kaꞈ nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh, caˇ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le yaꞈ puiˉ chi hk'e ngaˬ hui nawˬ hui liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'aw maˇ g'a, a ma te le k'oˆ k'o hk'e, yawˇ ve โทรศัพท์ teˇ maˬ le, battery peu-eˬ te chehˇ awˬ lawn chi htaꞈ pa taw leh, shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˇ leh awˬ hk'e, shawˉ kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ ha lehˬ ha k'a le, sha piˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha piˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le.